Right now, my people, I want to respond to this video or this picture wey una dey see for this internet so, wey dey trend everywhere so. We all see the viral video wey go everywhere, sotey Insta blog come even carry am. One of Edo artists wey carry 2020 naira dey spray for party. Many people don talk many many things, no be small thing. My people, na make me come come and say make I come chook mouth for inside this matter. The person quote, the person wey spray that 2020 naira, the musician wey e name be Osainoma Esewe, e don come out come speak for himself. Make I leave una, make una listen to wetin e talk. Don't forget to subscribe. It's All Round True Talk on YouTube, All Round True Talk on Facebook. Na that one be the name of our page. You fit like so that you go dey get all our latest updates. See you for my next video. Big boss. Now you dey run, kitty kitty, you dey run, get get get, no fit drink water, drop cup. Ha. Hey. My people, na me una dey see for this video so, wey dey spray 20, 20, 20 naira, 20 naira. E sweet to spray o. Well, e no bad anyway. My people, na my dream. Na im be this o, this 20, 20 naira wey I carry so. Na so I want make I take dey carry 1, 1,000. Make I take dey carry dollars. Make I take dey carry pounds, dey spray for people because me I like to dey help people. No be by just get, you just keep am. With the little ones wey I get, na make me dey spray the 20, 20 naira. If you want, say you like, say make I dey spray, make I dey spray dollars. You want make I dey spray 1, 1,000 naira, make I dey spray pounds. If you want, say make you fasten the journey. You want fasten the journey for me, you fit give me help o. See my number, e dey roll for the screen like this. I be musician o, in case you don't know. My name na Osainoma Esewe, the Owiedone Gelegele, aka Guitar. I dey sama guitar well well, I dey run am. That's why I dey sing, dey follow am. As I even dey talk to you like this, I even shake Benin City. I dey do show on the 13th February for CY Bar for Sakponba Road. You wey dey look me so, support Osainoma Esewe, the Owiedone Gelegele. If you wan know more about me, just go to my YouTube channel, Osainoma Esewe. Follow me on Facebook, Osaji, the Owiedone Gelegele. My Instagram name na still Osainoma Esewe. The one wey I spray so, na small one o. Just enter my YouTube channel, Facebook, Instagram, you see many many wey I don spray. Abeg, make una help me na, make I dey spray dollar, make I dey spray dollar. Na so I wan dey carry the dollar. I go dey burst am. Me na giver o. If I hold 1 naira, I go share am into two. We go run am together. You no get? Twale.